Joel tuli saalis sisse, hakkas seal rääkima, nagu ta tihti tegi. Aga ma mäletan ühte hetke, kus ta vaatas seal trenni lõpupoole, vaatas mulle otsa ja ütles, ma tahaks küll, et mul oleks sõber, kes ütleb mulle, et mul on paks. Iga kord, kui ta mind kuskil tänava peal nägi või klubis nägi, siis tulid ähvardused, kuuliga pähe lasta. Ja too öö ma lihtsalt nutsin ennast magama. Sest see oli minu jaoks kõige valusam asi. Ma olin nende inimestega 6 aastat koos. Ainult, kes sellest rikkaks on saanud, on Joel. Et kelle unistused on täidetud, on Joel. Püramid, siin tipus on rikas. Mina olen Kätlin ja mina olin JJ Street tantsukoolis õpilane ja treener siis vanusest 13 kuni 21. Ma olen Karoliina. Mina olin JJ Streetis umbes 5 aastat. Väga positiivne oligi peamiselt minu arust see kogukonna tunne, mis nagu tekkis, et sul on nagu oma punt, nagu inimesi, kellega te näete vaevad nagu kasvada ja treenida ja käia nagu võistlustel ja mingi teha kavasid. Ma arvan, et see oli minu jaoks see põhiline, mis mind hoidis ja miks ma nagu tahtsin seda nii väga nagu teha. Minu nimi on Diana ja mina olin JJ Streeti kõige esimene treener. Mina alustasin seal 2006. aastal ja ma olin seal treener kuskil peaaegu 5 aastat ja see oli väga huvitav ajaperiood minu elus. Ma olin siis kuskil 16-17 aastane, kui ma õpetama hakkasin teisi teismelisi ja lapsi. Ja siis ma õpetasingi seal neid tunde igal pool üle Eesti, Rakveres, Kosel, Tartus sain õpetada, Viljandis, Sakus ja igal pool, kus need uued kohad siis püsti läksid. Minu nimi on Ita. Ma liitusin tantsukooliga 2003. aastal. Ma olin täitsa esimeses trennis, üks nendest 3 inimesest, kes seal täitsa esimeses trennis oli. Ma olin siis just saanud 14 äkki või just saamas 14. Ma jõudsin sinna trenni tegelikult ühe sõbranna kaudu. Me olime juba tantsimisega varem tegelenud, mõned aastad break-tantsus käinud ja siis tutvusringkonna kaudu jõudis meieni see info, et Joel hakkab hip-hopi trenne tegema ja tol hetkel Eestis neid väga palju ei olnud. Siis me otsustasime, et läheks prooviks ja peab ütlema, et Joeli trennid olid väga head, füüsilised, tantsuoskus oli tal väga hea, ta oskas tõesti tantsu õpetada too hetk niimoodi, et tekkisid esinemisvõimalused, et ta justkui pakkus tollel hetkel seda kõike, mida me ootasime tantsutrennilt ja võib-olla enamatki nii öelda. Minu nimi on Sevil ja mina olin JJ Streetis alates 16-aastaselt ning umbes 5 aastat, ma täpselt ei mäleta, aga kuskil umbes 5 aastat ma seal olin. Mul oli palju sõpru, mu treenerid olid ägedad ja niimoodi ta läks. Ja siis saidki natuke lähemaks ka Joeliga. Minu eesmärk oli olla väga hea tantsija, loodetavasti saada professionaalseks tantsijaks, ehk siis minu nagu elu sellel hetkel oligi ainult nagu tants. Ja JJ Streetis oli nagu kuidagi see, et kui sa juba nii-öelda oled keegi või sa juba tood mingisugust tulemusi või saad tantsuga midagi saavutanud, siis nagu järgmine samm on justkui see, et saada nagu Joeli nagu õla alla. Või et nagu saada kuidagi tema lähedal, et siis tema on see, nagu, kes teeb sinust nagu hea tantsi või tema on see, kes annab sinule nagu mingisugused nagu need võimalused päriselt siis midagi nagu saavutada. Ta võitis sinu usalduse, eks ole. Ja siis sa hakkasid talle avama, sest ka tema avas ennast, eks ole. Ja siis oli selline hetk, kus ma tõesti rääkisin talle kõik ära, mis mul oli. Ta sai teada, et ka minul on nagu väike õde ja minu väike õde on ka väga talendikas ja selleks ajaks ta oli 6-aastane, ma arvan, 5-6 aastane. Ja ma tõin ka oma õe tantsima. Ja kogu meie siis lapsepõlve story oli see, et meil siis ei olnud nagu isa, kes meid kasvatas. Ja Joel siis kind of võttis selle rolli üle siis, kui oli see kui meil oli tantsumaailmas, eks. Ja kõik oligi äge. Minu õde oli täiega superstaar seal lihtsalt, ta oli niisugune väike energiline ja Joel mingi, kõik on nii äge. Küll kutsuti need õhtulehed ja Joel käis tema koos võistlemas ja ta ostis talle riideid. Oli september 2016. Ma tegin Joeliga trenni. Eratrenn.
ja siis ta ütles mulle seal, võta 4 kilo alla, siis ma olin nagu davai, you got it, teen rohkem trenni ja söön ja mida iganes. Aga siis, see oli 2017 algus, mul oli autoõnnetus, ma jäin auto alla ja ma olin umbes 6 aega või rohkem, ma olin kodus pikali maas, ma ei saanud tantsida, ma ei saanud mitte midagi teha, ma ei saanud isegi kõndida mingit aega. Ehk siis oli üleüldiselt juba mentaalselt väga raske aeg. Kui ma hakkasin tagasi trennis käima, meil tuli Jõgeva kevadseminar. Ma ei olnud teinud trenni, mingi, ma ei tea, mingi 2-3 kuud, aga ma olin siis juba nagu jala peal tagasi, ma tantsisin ja ma läksin isegi võistlema hausiga ja ma mäletan seda, et mul läks päris hästi, ma jõudsin finaali ja siis ma olin nagu mingi, päris nice ju, et nagu tore, et midagi nagu ikkagist justkui nagu oskan. Ja siis ta ütles mulle niimoodi, et sa ei peaks olema praegu selline, nagu sa oled, sa peaks olema printsess. Ja ma mäletan see, kuidas see nagu täiega nagu haavas mind, sest et ma ise nagu sain väga kiirelt aru sellest, et nagu ta kindlasti nagu vihjas minu keha kaalule, sest et ma olin natukene nagu juurde võtnud sellest ajast, kui me siis nagu trenni tegime, pluss ma ei olnud siis seda 4 kilo on ju alla võtnud. Minu jaoks see nagu mingi nonsense, ma olin sellel aastal 17, kui me selle trenni tegime, ma olin jumalast nagu kitsakas, ma olin lihtsalt laps tegelikult. Ma arvan, mingi aastate väitel hakkasin nagu tundma seda, et kõik, mis sa oled nagu rääkinud, see usaldus, mis sa oled nagu sisse pannud, et seda hakatakse ka nagu juba sinu vastu kasutama, nagu näiteks kui mul oli, siis ma vist olin tegelikult isegi õpilane, et kui mul olid trennid, siis ta tuli gruppi ja muidugi jälle see klassikaline, et terve see trenn jääb seisma, ta hakkab rääkima grupile ja siis minuga oli see hetk, kus ta ütles mulle, et ju ta siis ei olnud millegi rahul, ja ma tõesti mäletan, see oli ammu. Ja terve grupi eest ütles, et see veel sina seal üldse, et ma tean täpselt, kuidas sinu nuppu vajutada, et sa nutma hakkaksid. Ja ma arvan, too hetk võib-olla ma olingi 17 ja muidugi minu grupp ei teada, mida see tähendab, aga tema ja mina teadsin, mis see tähendab, et kui ta hakkab seal nagu rääkima, ma ei tea, mu isast või mingisuguseid selliseid helgemaid nuppu vajutama, siis ma hakkangi grupi eest nutma ja see oligi tema see võim, mida ta nagu tahtsin näidata, mis tal on ja muidugi ta sai selle hakkama. Ja neid hetki oli nagu mitu. Minu jaoks nagu ka suur punane lipp oli see, et minu sõbrad või trennikaaslased, kes läksid ära enne mind, et kui nad olid tantsukoolist juba lahkunud, et siis nendest ikkagi räägiti halvasti, siis kui neid ennast ruumis ei olnud. Et see minu meelest on nagu ka selge näide sellest, et vaadake, Juku läks ära, Jukul on need ja need halvad omadused. Mõelge nüüd ise, et sellel ikkagi siuke mõju oli. Eliitgrupi üks treener oli ära läinud ja siis ta oli öelnud stuudios kuidagi, et niikuinii kõik, kes on ära läinud, tulevad varsti joostes tagasi, et väljaspool niikuinii keegi hakkama ei saa. Ja siis see oli ka miski, ma mäletan, mis nagu mulle nagu nii hästi see nagu meelde, mis võib-olla nagu hoidis mind ka nagu mingil määral nagu seal sees ka ikkagist, et ongi, mis seal väljaspool siis teen on ju mingi vaata, kui meil on siin kogukond, tore, mingi kasvame särki-värk, et väljas niikuinii, mis seal ikka vaata just. Ühel hetkel mul tekkis tunne, et ma tahan ennast tantsuliselt arendada, ma tahan minna Pariisi treenima, mis tol hetkel oli nii-öelda siis Euroopa tänavatantsu pealinn justkui. See oli probleem, sest mul olid trennid. Ma otsustasin, et ma lähen 3 kuuks, sain kõik läbi räägitud, organiseerisin kõik inimesed enda treenerite vahel, siis jagasime ära töö, pluss oli veel nii-öelda hooaja lõpp, et see läks veel suvesse, kus niikuinii trenne ei olnud. Ja kui ma olin tagasi tulnud ja sügisel uuesti trennid hakkasid, siis meil oli põhigrupi, äkki see oli just crew trenn või eliiditrenn ja ma olin millegi pärast seal, jälgisin seda trenni, ma istusin aknalaual ja Joel ütles kõigi inimeste ees, nii kaua, kui sa endale ei tunnista, et see oli kõige suurem viga, mis sa tegid, et sa seal Pariisis käisid ja siit tantsukoolist ära läksid. Nii kaua ei hakka sul asjad paremaks minema. Ja mina mäletan, et mina mõtlesin oma peas, kust pagana kohast sina tead, mis minu jaoks kõige parem või halvem otsus oli, sest see oli minu elu kõige parem otsus. Ja see oli kindel märk minu jaoks, et sammud vaikselt kuhugi mujale. Sellised nii-öelda käitumised või väljaütlemised ei ole ju tegelikult lihtsalt minuga manipuleerimiseks, vaid need on selle õhustiku nii-öelda need teised inimesed, kes seal saalis on, nende nuppudele vajutamiseks. Vaadake, kui te nüüd nii teete, siis te olete samasuguses
plindris nagu ita seal kõigi ees tehakse teid maha, et ja kõik seda olukorda tahavad, eks ju, vältida. Noh, et ta võib-olla tõi mingisuguseid selliseid näiteid, et mingi hetk noh, et ita ei suuda teid edasi toetada või et ita all te jääte kängu, sest ita ei tee ise asju õigesti. Ma üritan meenutada veidi. Kuna ma olen koolis õpetaja, siis mulle tundub väga ebaeetiline nagu eelistamine selle alusel, et kes käib laagrites või koolitustes või mis iganes, sa võid kogu aeg seda võimalust pakkuda, et tulge osalege, need on lahedad asjad, aga et minu meelest ei tohiks õpilasi selle tõttu nagu kuidagi teistmoodi kohelda. Kui sa nagu tunnetad seda mingit energia, kuidas keegi nagu vaatab või mõtleb, et nagu miks sa ei tulnud või miks sa ei käinud või miks sa ei näinud piisavalt vaeva, et sinna tulla. Nagu, et kas sa ei ole siis piisavalt motiveeritud, kui sa ei tule sinna. Et nagu mingi selline vibe oli siis miski, mida ma nagu tunnetasin, et ma nagu pean. No mul ei ole võimalust nagu mitte minna. Et seal oli see nagu haip nii tugev, et noh, lähme kõik koolitusele, et siis kui sa olid see üks, kellel oli vanaema sünnipäev koolitusega samal ajal, et siis sa olidki kuidagi ka moka otsast, et ma seekord ei tule, et jah. See meid nagu õpetati või ässitati ka nagu välismaailma vastu, eks selles mõttes, et kõik teised tantsijad, kõik teised grupid on ju, ma vaatasin neid kogu aeg valesti ja kõveralt, aga see oli lihtsalt minu pähe pandud, vaata, et ma mäletan, ma sõitsin trollis ja nagu sa nagu kordad sõnu, mis on sulle nagu õpetatud, sa isegi ei tea, mida see võib-olla tähendab. Et too hetk oli siis see house nagu tants on ju, et mulle õpetas seda, et Joel ongi nagu house'i nagu maale tooja Eestis on ju, et tema ongi nagu see founder, et tema ongi see house'i jumal siin. Ja ma mäletan, olin trollis ja oli ka mingi house'i sõbrad, kes olid teised tantsukoolist ja mina muudkui nagu räägin, et ei saa aru, vaata, et Joel tõi selle, Joel tegi selle, vaata, et kõik, mis teie arvate, on nagu vale. Ja miks ma seda saan öelda, on lihtsalt see, et need inimesed, kes täna siin olid ja nende CV-dest, mis ma näen, on ära lihtsalt unustanud selle, et kus nad on seda kõike õppinud. Ära unusta seda, kus sa oled tulnud. Ma tean seda rääkida, sest et ma olen neid 2 inimest Kiiris ja näiteks te olete õpetanud 10 aastat. Ja te olete selle ära unustanud. Üks hetk siis tulid nii-öelda Amway teemad sisse, et kuhu siis põhigrupi treenerid ka eeldati, et nad osalevad Amway koolitustel, hakkavad Amway toodete müümisega tegelema, sest see on hea müügikoolitus. Ja me kõik istusime ja ta joonistas meile suuri graafikuid seal, kuidas me kõik rikkaks saame, kuidas me peame kõik üksteise alla tulema. Ja ta suutis väga palju õpilasi siis saada enda alla. Ja kui see on võrkturundus ja sul on nagu 100 õpilasi ja kui sa suudad enda alla panna, siis teadme küll, mis see tähendab, siis sina saadki rikkaks. Kui sa panedki mingid, ma arvan, seal oli ka alaealisi. See oli jälle nagu see, et sa oled nagu, see tähendab seda, kui sa ei tee seda, sa oled väike luuser, sellepärast, et sa ei taha ju edukas olla. Näed, ma annan sulle kõik need võtmed, ma annan kõik sulle need töövahendid, et sa saaksid rikkaks vaata. Aga ja siis sa pidid ennast halvasti tunda, kui sa tahad nagu sellele ära öelda, aga sa ei julgenud ära öelda. Kõik, kes me noortega töötame, me tahame täna soodustada noorte osalust ja just sellel põhimõttel, et noor ise tunneb, et on piisavalt toetatud, enesekindel ja julge, et oma ideid ellu viia. Nagu väga lihtne on teha noortega suuri asju, jättes nagu väljapoole mulje, et sa oled väga noortesõbralik ja suur organisatsioon, aga kui see ei toimu tegelikult selle noorte enda nagu vabal tahtel, kui nagu noorte enda huvisid ei toetata, vaid pigem suunatakse nagu tegema neid seda, mis on nagu sulle vajalik, et siis see ongi see, mis on manipulatsioon, isegi kui sa ise nimetad seda kuidagi teistmoodi. Et siis piletimüügiga oli kogu aeg nagu see sama jama, et pidi müüma. Ma mäletan väga hästi, kuidas oligi anti 10 piletit, et see nüüd sinu eesmärk müüa 10 piletit maha ja siis on nagu justkui nagu hästi. Ja ma mäletan, et see tekitas väga palju tegelikult nagu stressi mulle, sest et kirjutasid muidugi kõik oma mingi sõbralisti, mingi inimesed läbi ja mingi helistasid ja nagu hasseldasid nagu hullult selle pärast, aga ma mäletan seda, milline nagu mingi piinlikkustunne või kerge nagu häbi mul oli iseendal seda nagu teha, sellepärast et nagu ma kirjutan inimestele, kes ei ole minu sõbrad, kellega pole ammu nagu rääkinud või siis ma kirjutan sõpradele nagu
tegelikult nagu surun neid nagu takka, et mingi tule ikka, vaata tegelikult lihtsalt hirmust, et nagu kui ma ei müü neid pileteid maha, siis nagu mis siis saab, sest et nagu peamine kartus, et ma pean ise need kinni maksma. Alati see isiklik info, mida sa jagasid oma treenerile, ei püsinud konfidentsiaalsena. Mul tekkis tunne, et ma ei saa neid usaldada, sest kui ma rääkisin midagi ja see ei olnud kindlasti jälle halva eesmärgi nimel, aga need jutud kuidagi jõudsid Joeli kõrvu ja siis sa kunagi ei teadnud, mis hetkel see lajatatakse kõigi ees kuskil koosolekul või trennis, ka sinu õpilaste ees näiteks lauale. Teine oli ka ju nagu see, et kui sa midagi nagu toona kritiseerisid või midagi tegid teistmoodi, siis jah, et sa võisid selle samamoodi avalikult saada nagu kriitikat. Ja et täna mul on suhteliselt ükskõik, mida keegi minu kohta ütleb või arvab, aga kui ma olin 16 või 15, mul ei olnud ükskõik, ja ma ka täna töötan ise selle sama vanusegrupiga ja ma näen ka, et ma pean olema, kui mina olen õpetaja rollis, et ma pean olema väga nagu hoolikas, mida ma ütlen nagu tagasisideks nende mõtete või arvamuste kohta grupi ees. Joel Juht ütles mulle, et teie peaks endale üks hetk normaalsed dissid laskma panna, et te normaalse mehe saaksite. See oli koosolek, see ei olnud trenniruum ja me tulime sealt koosolekust sealt ülevalt korruselt alla ja ma vaatasin sellele teisele treenerile otsa ja ütlesin nagu päriselt või? Ja tema ütles, ei no aga tegelikult tal on täitsa õigus ja ma olin niimoodi, et kas mina olen lolliks läinud või mis siin toimub? Mingid siuksed elitusnimed käisid seal nagu, et vitukesed ja munnikesed ja siis minule ka vahepeal, kuulge vitukesed, tulge trenni siis, lahedad kommentaarid. Aga see oli täitsa tavaline, et koosolekutel, kui keegi oli kedagi närvi ajanud, midagi oli valesti, siis Joel sajab sisse ühesõnaga on mingi, kurat, ma rebin su vitu karvu pidi, ühesõnaga mingid siuksed väljendid, see oli täiesti tavaline argipäev nagu. Kindlasti kõigi õpilaste ees neid sõnakasutusi ei olnud, aga need olid nii-öelda sellised, et aga me olemegi siin, räägime vabalt, need on ju naljad, lihtsalt inimeselt ei saa aru sellest, aga et vahepeal ikka võib siin naissoost treeneritele öelda nii-öelda nende ülemused, hoorad, lähme ülesse koosolekule või midagi sarnast. Mis minu jaoks nagu selle lõpu lükke tegi, et ma otsustasin, et ma lähen ära, oli see, et oli see trenn. Joel tuli saalis sisse, hakkas seal rääkima, nagu ta tihti tegi, mis iganes ta seal rääkis. Aga ma mäletan ühte hetke, kus ta vaatas seal trenni lõpupoole, vaatas mulle otsa ja ütles, ma tahaks küll, et mul oleks sõber, kes ütleb mulle, et mul on paks. Ja siis ma olin nagu mingi, et okei. Ja ma olin selleks hetkeks nagu mentaalselt juba niivõrd nagu hapras kohas. Et see tegi väga haiget. Ja ma läksin ikka nagu häbiga sealt nagu ära. Ja siis 6 aega hiljem mulle diagnoositi depressioon ja toitumishäired. Ja siis ma tegelesin selle umbes 4-5 aastat. Aga nüüdseks on kõik väga hästi, mis on nagu tore. Aga lihtsalt see minu jaoks on täpselt see, et nagu 5 aastat koolis ja siis 5 aastat nagu pärast, et see oli nagu selline väga suur nagu järelkaja nagu sellest kõigest. Mina läksin ära ennem oma õde, et ma lasin talle veel käia nagu tantsimas, aga Sabrina viimased tantsutrennid lõppesid ka sellepärast, et Joel karjus tema peale ja viimane vist oligi see, et ta karjus tema peale, et kuule, võta kokku ennast, eks. Ja Sabrina oli, ma arvan, ta oli mingi 7-aastane hetk. Et see 7-aastaselt võtta kokku ennast. Nagu ta tuli lihtsalt nagu fannima ja tantsima, eks. Et tema ei teadnud, et tema peal sellised ootused on, et ta peab olema maailma superstar siin ja J Streeti kuulsaks tegema. Siis oli see, et tema ju ostis talle need kuradi adidressid ja tema ostis talle need tossud, et kõik need head teod hakkasid nagu niimoodi backflash ima, et sul on vaja nagu mainida siuksed väiksed asju, et sa ostsid nagu väiksed tüdrukule tossud. Et kõik see, et tema ju tahtis Sabrinast teha superstaari vaata ja et kuidas me oleme siis nagu nii tänamatud on ju. Ma ei saanud päris täpselt justkui aru, et mis asi see on, mis see valesti on. Ja ma tegin ise kui huvitav psühholoogia magistrikraadi samal ajal ja ma mäletan, et ma lugesin materjale ja lugesin ühe psühholoogia eksperimendi kohta, mis oli tegelikult laste peal tehtud, et sul on, ma ei tea, roosa ja sinine pastakas, roosa on lühem kui sinine ja siis
laps on täiskasvanutega samas ruumis. Kõigepealt küsitakse lapse käest, et kumb pastakas siis on lühem. Roosa oli lühem, eks ju, laps ütleb, roosa on lühem. Kui nüüd laps on seal samas ruumis ja täiskasvanutelt küsitakse esimesena ja täiskasvanud ütlevad hoopis, et see sinine on lühem, siis see laps hakkab nutma ja ütleb, et see sinine on lühem. Ja minu jaoks see näide, need ei olnud nüüd täpsed detailid, kuidas see katse oli, aga minu jaoks tekkis, et ahaa, sellepärast ma siis olen katki, sest ma näen, et ma ei ole, et tegelikult ju asjad ei ole nii, aga kõik seal tantsukoolis ütlevad, et nii on, siin on kõige parem, siin on kõik õigesti ja väljaspool on valesti. Ma ei ole sellega sisemiselt päriselt nõus ja ma otsustasin nii, ma kirjutan meili, et ma hea meelega toetan noorte arengut siin organisatsioonis, kirjutan noortega projekte, võin trenne anda, aga et ma kavatsen ennast arendada ka väljaspool. Et ma loodan, et selline koostöö sobib ja sealt tuli vastus, et ei sobi ja siis see oli minu jaoks okei. Ma lähen ära, et ma ei kavatse ennast niimoodi piirama hakata. Kui ma läksin ära ja ma teadsin, et okei, äkki me vahepeal võime kohtuda, ma võin kuulda, kuidas neil läheb. Aga siis ma sain ühelt oma õpilaselt sõnumi, et ma loodan, et sa saad aru, aga me kahjuks ei tohi suga enam suhelda. Ja ma teadsin, et see tuleb ja too öö ma lihtsalt nutsin ennast magama. Sest see oli minu jaoks kõige valusam asi. Ma olin nende inimestega 6 aastat koos olnud, treeninud. Mul ei olnud sõpru mujal. Ja lihtsalt see oli tunne, et kogu mu elu siiamaani, mida ma olen teinud, mida ma olen panustanud seal tantsukoolis, see on kõik lihtsalt pühitud. Ja niikuinii pidi nullist hakkama pihta. Õnneks mul on lähedast pereliikmed, kes aitasid mul sellest üle saada. Aga seda hetke ma mäletan siiamaani, kuidas ma lihtsalt ei saanud hingata, sest see valu oli nii suur. Joeli viimased sõnad minule, kui ma lahkusin ja ma talle need võtmed laua peale panin, oli see, et tead, sa oled samasugune lits nagu su ema, kes ära jooksis ja oled vaene ja täiesti useless nagu su isa, kes sinu jaoks mitte kunagi mitte midagi ei ole teinud. Ja see oligi minu nagu see otsustav moment. Okei, et kui inimene tõesti arvab, et ta on sinu jaoks nagu sul lapsevanem ja parem kui su sõbrad ja inimesed, kes sust hoolivad, sest see on nagu game over. Mis järgnes, oligi see kõige hullem kogemus minu JJ Streeti aegadest, kus siis see muutus väga nagu kultuslikuks. Üritati mind segregeerida oma endilastest õpilastest. Õpilased ei tohtinud minuga rääkida. Tulid ka ähvardused Joelilt, et kui tahad teistes stuudiotes trenne anda, kui tahad oma workshop'e teha, kui tahad nii-öelda endale nime teha Eestis, siis ja see oli ikka päris hirmutav teema 20-aastasele noorele neiule, et mis sa siis teed, mis sa siis ütled. Ja siis ma nagu otsustasingi Eestist lahkuda. Surve oli nii suur, hirm oli nii suur, et ma ütlesin, I gotta go. Ja siis ma olingi Kanadas 6 kuud ja isegi Kanadas olles sain ma sõnumel JJ-lt, et eks ma ikka sind üles leian iga kivinurga alt. Kui ma tagasi tulin Eestisse, siis oli sama tema. Ma mõtlesin, et et 6 kuud on ikka mööda läinud, et let the dust settle. Ja sama teema tuli ikka edasi, et iga kord, kui ta mind kuskil tänava peal nägi või klubis nägi, siis tulid ähvardused. Ähvardused kuuliga pähe lasta.
ja kõik sellised teemad. Ma pidin ta lõpuks ära blokeerima igalt poolt, sellepärast et ta kirjutas mulle iga päev ja ta nagu need olid suured paragrahvid, mis ta mulle kirjutas lõpuks seal, et nagu suurte süüdistustega ja nagu ma ei tea, sa olid nagu noor, sa käisid tantsimas ja mingi hetk see lihtsalt nagu see kõik nagu see oli kõik nagu keeras lihtsalt hoopis millest muust onju. Ja siis et sa tuled sealt ära ja nagu sa ei saa sealt nagu isegi ära tulles sealt rahu, et siin nagu ikka süüdistatakse sellest, et sa ei ole nagu tänulik selle eest, mis sulle kõik anti. Ja ma sain nagu kogu aeg mingeid kirju ja iga päev seda ja ma lihtsalt lõpuks nagu blokeerisin ta iga poolt ära. Ja kui seda kontakti enam ei olnud, et siis nagu ütleme, hakkas vaikselt see healing pihta. Üks aasta siis nagu hiljem, kui ma ära tulin, siis ma ikka mäletan, mul oli ikka väga suur nagu hirm endiselt Joali vastu. Ma isegi nägin teda paar korda kuskil linnaruumis, siis oli mul alati siuke nagu anxiety went through the roof. Et kuidagi hirm oli kindlasti, mul oli väga nagu kahjust, et sellel hetkel ma tegelesin nagu väga intensiivselt siis nagu nende nii-öelda muredega, mis nagu kaasasid. Minu jaoks väga raske asi lahkudes oli ka see, et ongi nagu sõbrad kadusid ära, mis oli isegi nagu pole üks kõige raskemaid asju, sellepärast et nad olid minu jaoks nagu pere mõnes mõttes, nad olid kõige lähedasemad inimesed ja nad lihtsalt kadusid. Ehk siis ma olingi järsku nagu mõnes mõttes nagu üksinda igat moodi. Sa olid osa kogukonnast ja kui sa siis ütlesid, et su elu viib sind nüüd kuhugi mujale, et siis ikkagi suures osas too hetk see kogukond nagu sulges ennast sulle ja kui sa oled sellises õrnas vanuses, kus enamik su sõpru on seal, et ma arvan, et paljudel meist on olnud nagu see, et sa lahkud ja siis, et sa leiutad ennast nagu uuesti. Mulle tundus, et see eesmärk selle asemel, et anname noortele tiivad, oli see, et justkui kärbime neid tiibu, et nad ainult siia jääksid. See peegeldub ka selles, et kuidas suhtute inimestesse, kes läksid minema. Selle asemel, et neid toetada, mis mina mõtlesin, et aga miks see on ju kõige lahedam asi, kui inimene tuleb siit tantsuorganisatsioonist, ta läheb kuhugi välismaale, talle pakutakse tantsuga seoses tööd või me räägime klubi ja tänavatantsudest. Et esiteks juba kuidagi see, et ei soodustata seda, et inimene läheb ja resideerub, ma ei tea, pikemat aega kuskil keskkonnas, kus see reaalselt eksisteerib klubikultuurina. No see on minu teooria. Kõik need lubadused, kõik need maakoha treenerid, tüdrukud, poisid, et kogu aeg ongi see lubadus, teist saab. Samal te ei tohi treenida kuskil väljas, te ei tohi käia ilma minu loata välismaal treenimas, et kõik on ainult nagu JD Streeti võistlused, te võistlete ainult seal, kus ma luban. Et tegelikult oli ka areng ju nagu keelatud. Ja minu teooria on see, et lõpuks ainult, kes sellest rikkaks on saanud, on Joel. Et kelle unistused on täidetud, on Joel. Et see, kes seal Jügeval on, ta on seal viimased 15 aastat ja ta on ikka veel seal ja ta räägib nüüd oma õpilastele seda, et davai, vaata, ma täidan teie unistused. Et ma arvan, et see oli nii palju pähe taotud selleks, et see inimene jääkski sinna ühte kohta. Et püramid, siin tipus on rikas. Edulugu on neil, kes sealt ära tuli ja lõpuks avastas, et fuck, ma olengi talendikas, vaata, ja ma saangi minna tegema nagu, et ma ei pea striidis olema selle jaoks, et need on ja nad elavadki välismaal ja nad teevadki seda, mida nad tahavad, vaata, ja täidavadki unistus, et saavadki ülikoolis käia ja õppida, mida nad tahavad teha, mida nad tahavad, sest nad on vabad, aga senikaua, kui sa sees oled, siis sa ei ole vaba. Me mõtleme vahest, et ma lahkusin JD Streetist, et kõik on ikka normaalne, nüüd saan oma eluga edasi liikuda, aga see ongi see trauma teema, see ongi see, mis trauma sinuga teeb, et see võib siis nii-öelda üles kerkida erinevates suhetes, erinevate inimestega ja siis alles sa hakkadki aru saama, kui palju seda kahju siis tehtud on. Ja see ongi nagu see kõige kurvem pool minu jaoks. Et ma olen juba kuskil hilisemates 30-ndates ja tuleb see teema ikka, et sa mõtledki, et oledki edasi liikunud. Ja siis tuleb mingi
mingi konfrontatsioon või probleem kellegiga ja siis mõtled, et miks ma ikka niimoodi käitusin, et miks ma ikka niimoodi suhtusin sellesse situatsiooni. Ja siis on, okei. Lapsepõlve traumad. Et selles mõttes päeva lõpuks ma olen nii tänulik, et ma seal käisin ja ma seal olin, sellepärast et nagu tantsuse kultuur on nagu igavesti nagu minu osa ja minu nagu südames on ju. Ja see kasvatas mind nii palju nagu inimesena ja seal oli ka väga palju positiivset, aga lihtsalt teades enda lugu ja kui nagu negatiivselt sealt nagu välja tulin, siis ma tunnen, et nagu ükski noor ei peaks nagu sellest nagu läbi minema. Ja ma tean, et ma ei ole ainuke ja see on see, mis ajab mind närvi ja miks ma tunnen, et nagu sellest peab nagu rääkima, miks mul on nii hea meel, et nagu Levile ja haridusministeerium ja kes kõik siin iganes on ju, julgevad sellest lõpust nagu rääkida, sest et tegelikult see ei ole ju asi, mida varjata. Need on meie isiklikud lood, need on meile personaalselt ja see on meie tõde. Ehk siis nagu kui keegi streedist midagi hakkab nagu vastu, et ma ei tea, enda probleemidele riskirühma noored, siis nagu, et come on, mis see argument see on ju. Et nagu te peate vastutama enda tegude eest, te peate nagu saama, mõelge selle peale, mida te ütlete, mida te teete on ju. Et nii palju on justkui ongi noori inimesi, kes on kasvavad ja on vaja nagu toetavat keskkonda, mitte nagu keskkonda, mis purustab. Kui ma sealt ära tulin, siis kindlasti ma elasin nagu läbi seda, et see on ka nagu natuke selline, kui sa tuled nagu sellisest mürgisest suhtest välja ja või siis oled nagu sellist nartsissistlikku poolt olnud inimese poolt, et kindlasti, et see läheb aega, et üle saada, aga täna ma ei mõtle, ma lihtsalt nagu, mul on natuke nagu kahju ja samas on nagu uskumatu ja naljakas vaadata, et need inimesed, kes minuga nagu seal olid, nad on siiamaani koos ja tõesti, et seal koos nagu ja nad räägivad seda sama juttu, mis me rääkisime 16-aastasena. Põhjus, miks ma olin nõus kaamera ette tulema ja rääkima, ongi see, et kui see kriitika avalikuks tuli, et ma ei ole kuulnud, et keegi siiamaani vastaks selle kriitika sisule, vaid toimub ainult rünnak nende suhtes, kes midagi räägivad, et kas siis Levile suhtes või nende anonüümsete allikate suhtes. Ükskõik, mis noortega tegelev asutus, kui te saate kriitikat, vahet ei ole, kas see on õpilane, lapsevanem, meedia, ministeerium, siis ei ole ju, minu meelest oleks normaalne, et sa adresseerid seda kriitika sisu, mitte sa ei hakka maha tegema nagu seda, kes räägib. Minu sõnum nii vanematele kui lastele, kui noortele on see, et kui sa tunned, et midagi nagu on valesti või midagi nagu kriibib, tavaliselt on su instinkt õige ja sa peaksid seda usaldama. Ja, that's it. Ma arvan, et põhiline asi ongi see, et kui õpilane on algajate grupis seal tantsukoolis, kõik on väga hästi tore, kui sa tunned, et sa oled kohas, kus sind toetatakse just sellisena, nagu sa oled, super, aga kui on niisugune tunne, et kõik on justkui ülihästi, kõik on hästi, kõik kiidavad, kõik läheb väga hästi, sul läheb paremini, suurepärane elu on tulemas, aga sa tunned, et sees midagi on väga valesti, siis tasub seda tunnet usaldada. Palun. Aitäh.